Wakil Gubernur Kalimantan Selatan ditemani Sekdaprov Kalimantan Selatan menyaksikan wan memantau kesiapan wan venue pelaksanaan kegiatan Musabakah Tilawatil Quran atau MTQ Nasional ke-29 tahun 2022 di Kiram Park, Kabupaten Banjar, kamarian Selasa 11 Oktober 2022. Bahkan naik hingga ke panggung megah nang berukuran 39,10 meter nang jua dilengkapi multimedia Megatron ini. Wakil Gubernur Kalimantan Selatan menyatakan bila kesiapan panitia dalam kegiatan ini sudah 100%. Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Muhyiddin dengan ditemani Sekdaprov Kalimantan Selatan Roy Rizaldi Anwar menyaksikan wan memantau kesiapan wan venue pelaksanaan kegiatan Musabakah Tilawatil Quran MTQ Nasional ke-29 tahun 2022 di Kiram Park, Kabupaten Banjar, kamarian Selasa 11 Oktober 2022. Bahkan naik hingga ke panggung megah nang berukuran 39 kali 10 meter nang dilengkapi multimedia Megatron ini. Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Muhyiddin wayah ditakuni Prima TV madahkan, kedatangannya untuk melihat kesiapan pelaksanaan MTQ Nasional ke-29 ini, terutama kesiapan di panggung utama untuk pembukaan. Muhyiddin menyatakan, bila kesiapan panitia dalam kegiatan ini sudah 100%. Kita datang ke Kiram untuk melihat, mengontrol apa, untuk persiapan MTQ yang akan kita laksanakan besok malam bersama Sekda. Ini Sekda yang lebih tahu dari awal sampai akhir, yang hari ini menunjukkan tadi di atas, ini untuk ini, untuk ini, semuanya untuk kelengkapan. Mudah-mudahan kita, mudah-mudahan besok malam jangan hujan. Penyayang. Kalau penglihatan pian, Pak, sudah siap seberataan lah, Pak? Sungguh, tempat-tempatnya. Ini insya Allah. Al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang paling lurus Mudah-mudahan ini kan dan memberi kabar gembira. Terkait dengan batalnya kedatangan Presiden RI Joko Widodo nang hadir dalam kegiatan ini, Sekdaprov Kalimantan Selatan Roy Rizaldi Anwar menyatakan kada mengetahui alasan pastinya, namun sudah ada agenda rapat dengan tim protokol istana. Menurut Roy Rizaldi Anwar, Musabakah Tilawatil Quran atau MTQ Nasional ke-29 tahun 2022 nantinya akan dibuka oleh Wakil Presiden RI Kiai Haji Ma'ruf Amin. Ini kita rencana ada rapat dengan protokol istana, protokol Wapres, kemungkinan yang akan hadir pada saat seringkali berdoa untuk kejahatan. Kita akan rapatkan malam ini kesiapannya, kemudian pengamanan seperti apa, kemudian transportasi seperti apa, termasuk susunan acara, kegiatan dan sebagainya. Ada alasannya, Pak, dari tahan apa? Kenapa sidin kada datang? Sidin kada datang tuh, Pak? Kita tidak tahu. Tidak tahu. Sebagai dua tanda kebesaran kami. Kemudian kami hapuskan tanda malam dan kami jadikan tanda siang itu terang benderang, agar kamu dapat mencari karunia dari Tuhanmu, dan agar kamu mengetahui bilangan tahun dan perhitungan waktu, dan segala sesuatu. Roy Rizaldi Anwar menambahkan, kawasan di sekitar panggung utama ini hanya diperuntukkan bagi tamu undangan, sedangkan nang kada bisa masuk bisa menyaksikan melalui siaran televisi.